Solomonna awui seihā sākakup chitharan, kazingromwui eina mei tālaga rikkatā chikat kala phakaphayā chi chuitā haowa. Kala Prohowui tekmateina khorumshim chi pemhaowa. Kakhane Thotrinchān kapi kasang 7 tuizā 1. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Meitei Kukili sorkarna ngasanda lei, chān ngazek maleila Manipur tishot solution makhuirāpaimana da Home Minister Amit Shahna hānghaira. Kankhana othiur aman paimida samphangkhavai Manipurwui Central Police Canteen yaruili shomihaira. Laikhia ngathor aja The Tangkhul Express wui pao Wungramphi Ngalung ina pāmida lei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Indian sorkarna Meitei eina Kuki khanini shili ngasanda leiya da Home Minister Amit Shahna hānga. Modi sorkar kakathumawui zimiksho 100 kakashung khamayon Manipurwui vang ngarānda khalei hotnada khalei maram Union Home Minister Amit Shahna pheichitheiya. Shahna kahāng, Kuki eina Meitei group bingwui alungli chān ngazek maleila solution makhuirāpaimana. Shahna hāngda kathumthang rot khamarat kashok chi maningla Manipurli kachāng kathum major incident mashokla rāhaira. India Myanmar leiret secure kasā hina khamataiyana kaji hāngda leiret ngavei kaphin sorkarna project haophok haira kala kilometer 30wui kupsang haira da Shahna hānga. Infiltration khamkhavai 1500 kilometers leiret peida ngavei phinkhavai fund la approve sāmihaira kaji hānga. Kala rida leiret makānda zatkhangasak free movement mayākhangarok chi mazatnaluila, ara Indiali visa mang eina rāzangpaira da Shahna hāngsanga. Manipur strategic location li Central Reserve Police Force, CRPF unit haimida lei kajila Shahna machānsanga. Manipurwui richumnaobing kankhana othiur samphangngasak khavai da Kendriya Police Kalyan Bhandars facilities 16 mataimira, chiwui tangkhai kaphungvak haimira jihaira. Union Home Minister Amit Shahna X li chishat khami athishurda Ministry of Home Affairs na Manipurwui mibingli otman chāda khami Kendriya Police Kalyan Bhandar, KPKB mataimihaora. KPKB chi yaruili shomihaira, state li bhandars 21 leida lei, chili 16 mataisangra, chishat tampakli haimira, chishat kaphungshong haimira ji. Kendriya Police Kalyan Bhandar, KPKB da hāngda khalei hi yaruina police canteen da kaho sorkarna Central Police Organisation bingli khami welfare scheme na. Chili kankhana othiurwui aman khangachāli suitāmida mira. Kala chi ara police makhaning ichamchama yaruibinglila shomida khaleina. Road block shokkahaiwui vang eina transporters bingli kahap leihaowa kaji hāngda yaruina kankhana othiur, toothpaste, brush, sabon, kashak kazā hikathāthā othiur 100 canteen chili reasonable price eina haimira da hānga. Hina yaruili khangachon khuirāmira da Union Home Minister Amit Shahna hāngsanga. Royal Gymnasium wui athlete Mr. Ukhrul Pamshang Chahongnaona World Nutrition wui brand ambassador sāhaira. Tuition Chahongwui eina Shimreingam eina Shangmila Chahongnaowui naomayara Pamshangna ayāwui eina World Nutrition wui brand ambassador sāphok haira. Ukhrul Royal Gymnasium wui akhava Robert Meiteina Manipur Nutrition Home wui akhava Jelly Khundrakpamli ngazekmida Pamshangna brand ambassador kasā samkaphangna ji. Pamshang hi aruirui Royal Gymnasium Ukhrulli Robert Meiteiwui azingli train sāda lei. Ithumna theipai, achahon phei kachāng rungmi kahai Mr. Ukhrul Men's Model Physique Championship khare chi Pamshangna khayui samphanga. Ana arui national kala international championship wui vang train sāda leiya. Pamshang khalattala International Personal Trainer and Fitness Academy wui certified trainer akhana. Kaphungshongwui eina mathālāk eina zatvāpaida khalei athletes bingna sponsor samphangda leiakha, Ukhrulwui vang, state kala India wui vang medals la samphangshapra da shitsanga kaji coach Robert Meiteina hānga. Sports wui mangā eina kaphung kala tampakshong semmida khaleiwui vang Manipur Nutrition Home wui akhava Chelili ningshiya kaji Robert Meiteina phongshoka. Katamnaobingna protest kasāli ngasunda pheisā kakhui kaphenli Khwairamband Ima Keithelwui ava ngarābingna makhamayā phongshokhaira. Khwairamband Ima Keithelna maram hiwui tharkhami Manipur Press Club li mida otshot chili pheisā khangatha mazanglākmana jihaira. Katamnaobingna agitation kasā chili pheisā zanga da social media li athouba mangang kaho akhana kaphen leikahaina. Khwairamband Ima Keithel Joint Coordinating Committee L Ibeyaimana athouba mangangwui tui chili ngarartit haira. Lupā kakhui kaphen chi mangayimana kala hiwui maram hi tharmi phalungra da Ibeyaimana hānga. Katamnaobingwui agitation chili ngasunda phenda khalei maram chi Congress nala tharmi khavai committee china ngakaohaira. Khangasā maleila yaruiwui vang ot sāmira kahai ava ngarāli chikathā claim china mamaningshingasakpaimana da hāngsanga. Committee chiwui Laishram Memana kahāng, student uprising chi kachangkhat kasāna, Unified Command Chief Minister li mikhavai kapo chi katamnaobingwui ning eina kasāna, external factor na kakasat maningmana da hāngsanga. Kala social media li athouba mangangna ava ngarābing chili chithāda phenda khalei chi kalāshilāka da Memana hānga. Phenda khalei chi mashunga jiakha, lupā kayākha kala kali mikhala kajiwui evidence miranu. Shitsang kapai kachanga evidence miakha, yaruina khami khangayi tandi chi Memana phungra da hāngsanga. Political parties eina lupā kakhui maleimana kaji hāngda maram hi cyber crime authorities li hāngra jida lei. Phenpapa kachibingna ning ngateilu da Khwairamband Ima Keithel Joint Coordinating Committee na hānghaira. Chief Minister N Biren Singh na Manipur wui 2024 Swachhata Hi Seva campaign haophokmihaira. Department of Municipal Administration, Housing and Urban Development, MHUD na makhokmida chiwui angarān angayei Chief Minister Secretariat Cabinet Hall li khuikāya. Campaign chi tharkhamatheng public health wui vang yarui sharuk kakhui kathong khavai kasāna. Chief Minister Biren Singh na khamatuili campaign china tharkhamei, pangkhamei India khuirāngasak khangai yaruili kasat khami hāngchitheiya. Swachhata Hi Seva 2024 wui khamataiya akai phangā, sākhamathā darkar kasā apamli kharin, yaruili sharuk khuikhangasak kala theithangmei khangasak, makazā khavai health check-up kasā eina sanitation ot kasānaobingwui vang social security leikhangasak, voluntary cleanliness drive kala Swachh Bharat Divas 2024 khamayon hibing hi hānga. Campaign mapung kaphā makaphā hi yaruiwui tungli khaleina da kachichāwui apam tharda haingarok khavai CM Birenna kasatsanga. Sanitation ot kasānaobingli sorkarna yangsang khami maram hāngchitheida, athumli khalem eina health check-up la protective equipment miya da CM na machānsanga. Maram ngatateidali ning ngatei khangarok leisālala, ngalei hi tharda kahai hiva saikorawui otphun sāda khokha sharuk khuingarok khavai CM na kasatsanga. Manipur wui maramli Home Minister Amit Shah na hāngkahaili Congress na yetta situation normal sāya jiakha, Prime Minister Narendra Modi na khiwui vang maungthu kala khangahān sāhaira. Indian sorkarna Meitei eina Kuki khanini shili ngasanda leiya, kala leiret ngavei kaphin haophok haira kaji Amit Shah na press kazipli hānga. Manipur li achahon hapta kathum thang violence kashok chi maningla overall situation calm sāya kaji hānga. Manipur li Shah na kahāng thāda situation normal sāya jiakha, state chili vākhavai, la chiwui political kathānabingli samphang khavai khiwui vang atam masamphangthu, khiwui vang maungngaithu khala da Congress General Secretary Communication Jairam Ramesh na khangahān sāi. Manipur li full time Governor khiwui vang maleithu, thuikahai zimiksho 45 Chief Secretary khiwui vang state li maleithu, MLAs kala Minister tarākha khiwui vang state li maleithu, kala Imphal BJP office khiwui vang ot masāthu khala da Jairamna khangahān sai. Latluida ajawui khamataiya paobing. Meitei Kukili sorkarna ngasanda lei, chān ngazek maleila Manipur tishot solution makhuirāpaimana da Home Minister Amit Shahna hānghaira. Kankhana wotur aman paimida samphang khavai Manipurwui Central Police Canteen yaruili shommihaira. Ajawui pao hili ngachanghaira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāserranu.